Assalamualaikum. Nah, hari ini kita bikin kue lumpang. Kue lumpang wong Palembang ya. Ini kue lumpang gula merah. Nah, sekarang lagi proses pengukusan kue lumpangnya ya. Seperti ini. Kita isikan ya adonan ke dalam cetakan. Nih. Lalu kita kukus sampai matang. Seperti ini. Nih. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that